neNdodana noMoya oyiNgcwele. Nasi isizwe sakho mdali wezulu nomhlaba. Wena owasaziyo singekabikho. Silindele lakho ilizwi ukuze Thixo kaIsrayeli sihlanzeke emoyeni. Makuthi ekuseni nje Nkosi yamakhosi usihlanze inhliziyo zethu ukuze sikwazi ukubona ukuze sikwazi Thixo kaIsrayeli kwiinsuku zonke zokuphila kwethu sikukhonze sikunqule singenakumbi naba Thixo kaIsrayeli abantwana begazi phambi kobuso bakho Thixo kaIsrayeli beze Nkosi yamakhosi kuba bekwazi wena ukuba ungumdala owadala bona wadala nokhokho babo nazi Thixo kaIsrayeli izigidimi zoxolo Nkosi yamakhosi ziphethe umkhonto ukuze Thixo kaIsrayeli zihlanganisele ezintshabeni ziphethe Thixo kaIsrayeli lonkokheli lonkwenkwezi owathi Nkosi yamakhosi wazisa ngayo umhlaba unyana wakho makuthi Nkosi yamakhosi ekuseni nje usikelele Thixo kaIsrayeli abantu bakho kanye nabantwana bakho bathi bonke Thixo kaIsrayeli bangene apha namhlanje begula bephethwe zizikhuhlane nezifo zishiyeke apha kusemakhosi zitshe ziphele baphume bephilile nikezela Thixo kaIsrayeli iintsikelelo zakho ngobubanzi bazo ngaphakathi kwesizwe sakho busise Thixo kaIsrayeli amakhosi othe wabeka nkosi yamakhosi phezu komhlaba ukuze alawule nkosi yamakhosi agcine oko wena ukudalileyo ubusise Thixo kaIsrayeli nazo zonke izigidimi zoxolo unikeze amandla nkosi yamakhosi bangadinwa Thixo kaIsrayeli ukulwela uxolo phezu komhlaba maluthi nkosi yamakhosi uxolo lwakho nkosi yamakhosi lusihlanze inhliziyo ukuze Thixo kaIsrayeli sibe nokubona kungabi khona uyawusilela Thixo kaIsrayeli kwezinsikelelo ozithulula ngaphakathi kwethu namhlanje uthando lwakho Thixo kaIsrayeli silubonile lasivusa ekufeni amandla akho sawabona Thixo yamakhosi singezo zinto Thixo kaIsrayeli asenza izinto phezu komhlaba othe wasibeka kuwo dumiseka ke nkosi yamakhosi bathi nabo Thixo kaIsrayeli beza phambi kwakho namhlanje bengezo zinto nkosi yamakhosi njengoko wasidalayo sisuka eluthulini kube njalo kubadala kabusha zithi iintshaba zabo Thixo kaIsrayeli zingaphinde zibafumane athi loo mandla osindiso abakhusele kuko konke Thixo kaIsrayeli okusemhlabeni dumiseka Nkosi yamakhosi wandisa uxolo lakho kumhlaba wonke jikelele ukuze kuphele Nkosi yamakhosi ukulwa phezu komhlaba kodwa ilizwi lakho Thixo kaIsrayeli belile lawulawula ngaphakathi kwabantu bonke dumiseka Nkosi yamakhosi ekuseni nje ngoku kude bekunaphakade amen.